Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, yakavi tiko ni siga Vukelulu vei keda, right, na vakadromusiga. Right. E sa dodonu maka ko na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu, e veitokoni kina na kabani vinaka o Punjas. Celebrating 90 years. Ko na nomuni dauniveiqaravi o Baby Shark. Elena Domoni. E gode Mesi Kakaya. Totoka kemudrau. Vinaka vakalevu tu taciqu. Io, o raici kemudrau qo. O, oi, sa rau na wekaqu mai Vanua Levu, rau sa dabe toka. Dina sara. Right. Mai Bua. Right. Mai Macuata, e? Bua tale. Bua tale ga. Bua tale. O Bua sara ga sa dabe toka. Bua o Tiliu. E, dina sara. Vinaka vakalevu. Ko ni tovolea mo vakawateni yasayasa vei keitou. O na dewa vatu. Totoka na nomuni sote, tabana ni Bokobuka. Tabana ni Bokobuka. Io. O, vakavinavinaka vata vei iratou na tabana ni Bokobuka. Right. Sorry. Ratou vakarorogo tale tiko, via gauna kece ratou da Dredre Ga Mo Cegu kece. Io. Ratou tou sarasara. Kele na lori, ra vakadodo vakalailai ra sara Dredre Ga Mo Cegu ni bera tale tomani. Na qaravi tavi. Na siga, na siga Moniti, o a vakasoti ni ovisa tiko. O. Io. Se nanoa, nanoa, e? Io, nanoa. O cei tukuna mo dara na sote ya, o cei tukuna? Qo ratou na kena iTaukei. Highway. A, cava na vuna? Petrol. Highway stabilizer. Ora, tabana ni cakuni sara. Io. Mai Nausori, bula vinaka turaga ovisa Filipo. Na turaga o dau raici koya ga vaqo, raici koya ga Batista. O. Tabana ni Tabuta Levu, o nomudrau turaga Tovata. O, malo. Bula vinaka turaga tau, qo na gauna ni Taumata Levu qo. Ia, sa vakabula tale vei kemuni kece sara dau vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, na noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni minibus. Right. Loma ni taxi, kei na nomuni retio mai vale. Tale mani ko veikoyaki, o ni vakarorogo tu mai kina i vavalagi. Sa kidavaki kemuni tale, dua tale na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tiko vei Meli Tamani kei na vuvale vakaliga ni veiqaravi na traffic, tabacakacaka ni ovisa. Sa dina. Soli iravi tale kina vei Obi Ananaiasa. Turaga ni Nawaqabena ka vakabula tale tu ga vei iratou kece sara kei na matailawalawa, Nemani Tarakinikini, vei turaga Tovata o Schools, vaka tale ga kina vei Saneila Soqovata vata kei marama tau, marama Auvu. Sema voli mai ena yakavi vinaka nikua. Ia vei kemuni kece sara marama tina, na vuku ni vakabuta ivakayakavi ena yakavi vinaka edaidai, na baby. Au sa vakabuta rosi na vakayakavi, au qai mai Dredre Ga Mo Cegu. Ia, na veiqaravi, na marama tina. Breakfast lako i vale, e? Io. Au lai vasaqa, au lesu tale mai. Io. Io. Au sa vutotolo sara, e? Totolo. Vakadua, vakadua. Na ka wale ga, na ka wale ga na duidui kina ke. Ena liu ga ko dodonu me liu, loma ni matavuvale, ota, me na tovolea rogoca. Rogoca. Me na liu rawa na buta na kakana, ena soli vei ira dodonu me liu ko ira na tama e loma ni matavuvale. Io. Koya gona na raica nikua e sega ni kau mai dua kemu vakayakavi. Kerea mo vosota, me kana rau liu ota ke kana liu. Io, da raica tiko ira na marama tina gona qo, levu vei ira sa sega ni kila tiko na vakasaqara kakana vakaviti. O. Baleta ni ra sa tara tiko. Me vaka na cava? Me vaka na cava? Me vaka na Au kila, au kila. Au kila qori na nomu marama beka ga. Me vaka na roro vakautona. Sa roro, sa roro, sa cakacaka roro vakautona. Sega na roro vakautona, ya na nomu dau ga na sign qori. Sa biuta na roro vakautona, a caka na roro bola. Ia na cava sa caka tu ni vei iko? Na cava sa caka tu ni vei iko? Na cava sa caka tu mai vale? Kena vakatavini. O, kena vakatavini. Kena ibalebale o kemuni kena toka na kena tavini. Au vakabula toka vei kemuni dou toka sara na ovisa ni valeniveivesu. Io. Bula vinaka Steve Banivalu, kila ko ni dou sema tiko mai na veiyakavi kece sara. Vakabula sara Vanua Levu Igilasi, Asisela Qolivi, kei Manasa Cavadro, bula vinaka na turaga. Dou bula. Dou matataka tiko na mataivalu levu ni Bolataka ni. Ka, tiko levu tale. Vakarakara se vakalolo. Na cava? Na Ocipuke. Ocipuke vakalolo. Duidui kakana eda dui kania, duidui kakana eda dui kania. Right. Kele tei tala kina noda vanua vaka kemudrau na turaga. Ia, na nomu dabe tiko qo, baleta au kila iko se tiko i kea na mataka lailai. Io. Na nomu dabe toka qo, au kila ni sa vaka au sa rogoca tiko na kunukunu tiko ni kete. A se lala na ketena, sa lala mai na qavokavoka. Lala liu mai na kete, sa lala na qavokavoka. Io, io, kemudrau na turaga. Io. Kemudrau na turaga. Kemudrau na turaga. Au sega ni mai turaga. Io. Right on. Io, dou qai ga mai na mataka lailai. Mataka lailai siga levu au dau tere vakayakavi, tere dau, tere dau vakasigalevu, tere dau gunu ti. Oi. Au sa kila kina ni au sa gunu ti tale mataka lailai. Baleta sa, au qai dau qai mai Dredre Ga Mo Cegu, sa vaka e tatacaqe tiko na imiu. Io. Au sa kana. E cava vu ni tacaqe, so na vanua e vaka me cici na lori, ni donumaka na qara. E, na lori kevaka e cici tu me vavinaka, ni donumaka na qara, e tacaqe na taya. O kemuni e cava, cava vu ni tacaqe tiko ni imiu. Io, na bogi, au suka ga yani. Tu mai vale dua na ika vakalolo. Ika vakalolo sara tu ga. Kemuni sa na dau beci tiko na katalo vasigalevu. Io, baleta ni dau kina na katalo vasigalevu, baleta niu suka ga ni yakavi sa dau totoka tu mai na ivakayakavi. Na yakavi ratou taqai cake na ika, qai botona mai na bele. Na vuso ni bele. Qai vitu vakadua na kena niu. O sa kana oti, o sa tere me wavoki tale vaqara so se qora se cava. O sa qai sara ga, o sa lai vakacegu sara. Otioti ni vakayakavi ya. Io, au vakanuinui vinaka tale tu vua na matatimi ni Tailevu. O ra koto vale tiko na matatimi ni cala toka na mataka lailai vata na siga levu. O koya na kana vakarau ni yakavi. Ia, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama. Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Na mada nei Punjas, ena nona vuku ni nona mai qaravi tavi tu, vaka ni keda tu na veibisikete totoka, na balawa. Right. Vakatale kina na waiwai, eratou sa sponsor taka sara na waiwai. Right, kemuni. Ia. O na ko vei Punjas na kabani ko sa dede sara na noda vanua, ratou marautaka tiko na ika 90 ni yabaki ni nodratou veiqaravi. Io. Ena noda vanua lomani o Viti. E dua na kakana era tabaka tiko ira na qo ni taka tiko mai na vula qo. Io. E qai tiko mai wai. Io. Vaka vei au na cava, balolo levu. Sega, e qori na vula. Sega, na balolo ga na yacana, e sega ni balolo, na balolo levu. Vula i balolo lailai, eda sa donumaka qo. Oi, ia, qo e sega wale ga ni cabe vei keda, e? Io. O ratou na Samoa tale ga, cabe ni ka 13 ni siga. Sa tiko. Se bera ni cabe, o ratou sa biuta rawa mai na tiki ni siga. Ena cabe kina. Ena cabe kina. Sega ni cala. Sega mada ni cala. Ka 13 kei na ka 14 ni siga. Ka 13 tekivu cabe i Samoa, e ka 14 Suva. Ni dodonu mo na kila. Ni dodonu mo na kila ni o bula i wai. O cei? O iko. Dodonu mo raica mai wai. Se o raica na lasi. E cava, e cava. O koya sega ni tiko i cake, o koya tiko i ra. Raica na lasi. Raica na lasi, raica na laqa. Ia, ia. Na kakana e cava, e ciri tale ni wai. Jaki taga, mi sega. Io, na ka ga ra, mataka lailai, io, sa iko. Iko raica ga na itaba, raica ga na itaba, vakamacala mai na itaba. Io. Ke tu me baravi se cava, o koya vakagauna na gone lako kina. Awa, iko. Io, e season, e? E tu ga so na vanua e cabe kina, e sega ni cabe vakaveitalia. E talei, e talei sara ga. Dua na marama ya, tiko sara mai Nadi. Tu na koya, i koya marama ni Bua. Tau. Qo cabe sara tu ga na balolo. Qori cabe mai Valisili. Cabe mai Valisili. E, muso, muso. E, tukuna ira ni me se bera ni cilava na siga. Io. Me sa laukana. Ke sega na waicala. E na waicala. Na waicala me sa wai sara. E na waicala. E waicala. E na waicala ka sa tukuni qo na waicala. Sega ni ba. O koya na candy floss. Oi. Na gauna volia mai kina candy floss, vakatotolotaka mo kania, kevaka e sega, na gauna lulumi kina cagi. Io. Ko na yaru ga vakataki koya. Oi, o koya tale ga vaya. Io, io, vaka tiko na baci ni qele o koya, e? Io. Sa kila toka qo. O sa raica tu ni sa tavula ni tu vaqo. Wow. E tukuna ira ni laukana vaqo vaka niu vaya, e rawa ni misi. O, maleka, maleka, era tovolea, se bera vakadua. E, ko maleka, maleka na cava, ni sa bera kina. Ni tarai ni ra ga ni ra sa tara, ke ra sa tovolea, eda mai talanoataka tu qo na nodra italanoa. Qori. Dina sara. Na vula vakaviti, na vula i balolo, da donumaka tu qo, dau dreu tale kina na maqo, da sa raica na maqo na veimakete qo, io, ra sa sobe na veiteveli. Right. Na veimataqali size ni maqo, na so e ka momokiti, so e ka babalavu, so e muneke na rere ni maqo. E, right. So e drokadroka tu ga sa driu. Era vakayaca tale ga na maqo. A? Io. Era vakayaca na maqo. Io. Maqo tabua, e sega ni maqo mokumokiti. Era mokumokiti kece na maqo. Io, maqo e apolo, io, maqo tabua, maqo karitini. A? Maqo vuji. Right. Maqo sivia. Okay. Ia, io. Tiko, e? Tu na mataqali maqo, ko na maqo sore. A? Ko na maqo sore, ko na maqo lala. Ei. Ei, tu na maqo sore. Na maqo lala. Na maqo e apolo sa vusi o tokatoka sa maqo. Sega, tiko na maqo sore. Ko tiko beka mai Wainunu na maqo. Sega. E tiko na maqo sore, qo ko na maqo lala i duadua. Io. A ko vaka me ko ra na kena maqo kakiva. Io. Ka lailai duadua ko qo dau kamikamica sara mai vei ira na veimaqo. Qo ra, vaka na, tiko tale ga na maqo dreulo. Ui. E, io. Kila ga na kaviu ka dau dreulo. Rogoca, na maqo tale ga e dreulo. Oya ko drokadroka tu ga sa dreulo. Io. Qori sara ga, ko e dua na maqo vuni vinaka. Ka kilai tani kina na veivula kece sara. Io. Au na sucu na vula o Okosita. Au teri kila tiko na cava na vula o Okosita. Qori na vula i kanakana levu. Aya, oya kabani. Na macawa qo na quarter final ni Skipper Cup. Alright. Na mati kina na veitimi lelevu. Dua na sota qo Malolo, Nadroga, rau sota vakaveiwekani. Right. Sara ga ya. Na itasiri o Ba. Na itasiri kina? O Ba. O Ba. O Suva vata kei cei beka? Nadi. Nadi. Se bera ni macala tiko mai na vanua ra na caka kina na qito qo. O kila ga o Lautoka ga o Tailevu sa kila na kena macala. Ni na lai qito tiko ni Lautoka na matatimi ni Tailevu. Alright. Rawa? Rawa. Right, one. Io, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na veitimi. Vei vakalesilesi. Era vakarautaki sara vakavinaka na veimatatimi ena vuku ni vakarusai sara. Ena macawa sa tu qo e matada. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu. Io. Ena timi ni Bua, vakacava? O koya e calata na yabaki qo. Io, tovolea tale na yabaki vou. Ka kece ka. Toso tu ga na sasaga. Io. Ni na gauna qai cabe kina, vaka ga qo noqu timi ni yasana o Kadavu. E, mai Bua. Ni gauna qai cabe kina qo, e, dou vaqaqarauni mai cake. Io. Sara ga. Io. Ni na kauta na bilo, kemudou na via challenge, so sa na challenge tale mai na malata mai Kadavu. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia tomani ka vakuri na porokaramu Namaki ena veiyakavi taucoko sara na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Na cava o vakaraica tiko? Totoka iko. A? Totoka. Au kila, au kila ni totoka. Iko kani kana maku sore beka ko sa totoka tiko vaqori. Iko vaqori. Sa maku toka na teve, sa maku sore. Ai, baby. Sa beka. O sa vale tiko, o na levu. Au kani ni o koya dua ga tukuna o koya dua na mago, ka tukuni o koya mago dreulo. Io, au kani na mago dreulo. Ni totoka tiko na. O ri mago sore mago dreulo. Io. Ai, baby, ya na mago ya, e tiko dina na yaca, na mago sore. Oi. Au vakabauta baleta kevaka beka mo na donumaka dua na veimaqomaqo, me na lutuki iko mada. Mo na rawa ni qai tubu, me rawa ni qai tubu mai kina vavinaka na veimataqali yaca ni maqo. Na kuni maqo tale ga ya e tubu tiko mai lolo. Io, varau toka na Kere Sweets vei keda. Aunty Sweets. Na Diwali sa tu qai matada. Na vore tale ga me sa ra na lutu sobu mai na kalokalo ni vuka cake na roketi. Gauna ni mocemoce vakaca vei ira na dau cakacaka yadra bogi. Qori vei kemudou ga na tu i taoni. Se na yadra siga. Vei keitou na timi na koro moce lutu. Se na moce lutu, baleta kemudou taka e bitu. Dou bula sara, e? Io. Ia, na Diwali sa tu qo e matada, ragone, vica na itukutuku sa koso mai ni sa tekivu ra vakayagataka tiko ira na roketi, e? Io. Ragone vuli sara. Na basi beka mai Tamavua beka. Oso drilu tiko dua na basi. Dua na mate lalawa tiko na dua na basi, eratou viritaka tale tiko na roketi. Me kua. Io. Ni yaco kina vakacalaka, ni yaco kina kama. Io. Kemuni tubutubu tale sa ra laurai vinaka kevaka e voli vei ira na gone na roketi. E rairai ga me ra yadravi tale tiko na gauna era vakayagataka kina. Right. Na gauna ni marau ni Diwali. E sa tiko e matada. Iko na gauna ni Diwali, guilecavi dredre vei iko na gauna cava? 2016. E cava iko caka vei iko? Sega ni caka vei au. Of course, ya, kemi mai Labasa. Good. Kemi dau lako e tubaleta ni Labasa. Friendly North, e? Io. Na veimataqali kawatamata cava, iko bula vata, na squad, na gang. Na bula ni veimaliwai. Veilomani. Na lako vaqo, na loloma. Iko teri tiko Labasa. Na loloma. Koya ni lako vaqo, e levu na noda friend, na ra noda vasu. Era noda vasu, era tu kina, era dau veisureti me da dau lai marautaka vata kei ira na soqo ni Diwali. Na gauna tale ga dau caka kina Christmas, era gole tale ga mai o ira mai marautaka na lovo, kece vaya. Sa koya dau taleitaki tu kina, dau vuli na Diwali, o ratou qai mai na Christmas. Io, o na tu vaya na veisureti. Kemudou sa lako mai ke kana ko na lovo ke Christmas. Kana, mai bale. Mai kana. Kana, kana na lovo. O, au na mataka lailai qo sa tekivu kana Diwali. O kania sara na Diwali. Io, o kania sara na Diwali. Roach curry. Katakata sara tu kina kena curry. Bula vinaka na oli, drau bula vinaka ni mama vinaka vakalevu. Na roach curry totoka. O, taubale toka so qai mai cakacaka sara. Qori ko kakavivi. Io, kakavivi. Qai curry liva qo, curry liva. O. Pala, pala. Sa gaga vinaka. Qai vaka me ra cevata toka na kena. Raica mada ga o kena vakadinadina ni curry liva, qai cevata qai gaga. Raica qo, se buno tu, tu na vanua batabata. Au sa tukuna, o iko, e cava mada mani tikotiko. Io. Veigauna taucoko sara, eda raici iko, buno tu ga. Suasua tu ga. Io. Suasua i keri. Io, na mataqali draki vaqo tale ga eda dodonu meda na qarauni keda, levu na vanua eda na veitosaki kina. Ena kena marautaki tu na itavi duidui eso, da vakavinavinaka vakalevu tale ga vei keda na itubutubu na ratou koni tiko na luveda. Right. Ena vuku ni vuli. Ka vakatalega kina vei ira na luveda na Form 1 kei na Form 7, na kena donumaki tu yani qo na annual examination. Vakarautaki tu yani na nodra veitarogi kina na wasewase ni vuli sa toka qo me vakacavari. Iko dau veitarogi na gone ni vuli, iko dau kopi? Sega vakadua, baleta e vakatabui. O iko dau kopi? Sega vakadua, e vakatabui. Se volai vaqo e boto ni liga. Au sa tukuna tiko ni vei iko roko Nemani. Ni sega. Ni sega ni dau kopi. Io, ragone, na kaca na vunitaka na soni taro. Alright. Vuli lesoni sara vakaukaua. Baleta na kaukaua ni vuli lesoni qori, ke ko cakava vakayalo dina. Na veitarogi. Na ka vinaka na tu e matamu. Se vei? Dina sara. Dina, dina. Io, ko vaka o Tinai Ciqo. O Tinai Rusi. Vakasala tiko rau tiko na gone. Right. Right. O Tabayavu. Dou kakua ni lai cakava na ivukivuki ya. Io. E tala sa vakasala tale saka vei iratou na gone mai vale. Alright. Me ra kakua ni ratou lai cakava na ivukivuki ya. Kevaka ratou sa mani lai veitarogi. Da mai tale na ulutaga ni rokete, e? Baleta ni nanoa au se moce tu, noqu mai, se tukuni mo bobo sara. Sega, noqu mai vakacabe siga nanoa, au lesu yani, au suka yani, au vasigalevu, oti au via davo vakalailai. Sa qai davo sobu sara ga, meu sa qai lutu sobu sara ga noqu moce, qai kacakaca bota i tuba na rokete, dua na ka na mosi ni yaloqu. Baleta ni da via vakacegu, e? Na luvequ ga ni sa lesu yani na vuli. Io. Oti sara ga ya. O iko moce tu ni sigalevu? Au moce tu ni sa, io, sigalevu, noqu suka yani na job. Oi, o ratou via vakaraitaka vei iko na rokete ni taimi cala o moce kina. E sega ni taimi cala, au via vakacegu. Baleta na gauna iko se moce kina, i Nemani, au sa yadra. Au sa yadra, au vavarau mo gole. Ya gona era na marama tina, Nemani, mo nanuma tiko. Dau nanumi ira na marama tina, kakua ni vakararawataki ira. Au sega ni dau vakararawataki ira. Sega, vaka e laurai tiko ni malumalumu tiko na nomu veiqaravi vakatama ena nomudou loma ni vale. O cei? O koya sega vakadua, baleta o koya sa tiko na mani bai. Vaka e laurai tiko vei iratou na students. Na student eratou bulabula vinaka. O na mataka lailai edai, o gunu oti ga, o gole kana diwali. O lesu mai, o gole lai raici iratou na student, eratou bulabula vinaka. Sa varau na bai, solia kedratou sa. E sega ni diwali na roti kari, e sega ni diwali. Sa wili tiko na vakamelu ni diwali. Sega, sega, sega. Sega ni vakataka mo ko tovolea dua na pataka. Na cava? Iko mo tovolea na pataka. Pataka na rokete. Na baka mai na otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu edai. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Vinaka, ni bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Vakabauta ni levu na vakataroga tiko mai vei kina o Mikaele Qalobula. Right. Vei kina o Samuela Turagatani. O Mika, o koya e livi toka. O Samu sa mai solia tale ga na ivola ni resign. Io. Ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Ko na raici tiko na matailawalawa oqo ni tokoni ka sagai tu ga me tomani tu ga na veivakamarautaki ena iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Turaga ni Vaturova, o Samuela Turagatani. A sa mai solia toka na nodra ivola ni vakacegu. Kevaka ni na lomatarotaro tiko beka, sa ra mai vakacegu saka tiko na turaga tau Samu Turagatani. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Rokavika Saula kei na vuvale dau sema voli mai kina na yakavi nikua. Vakabula tale tu ga na vanua yanuyanu vakaturaga mai Kadavu. Ni bula vinaka mai na vualiku ni noda vanua, veisemati voli kina ena yakavi vinaka nikua. Dua na taro via taroga vei kemudrau. Mai. Na manumanu cava drau dau taleitaka sara vakalevu? O, na manumanu dau taleitaka vakalevu. Na noqu manumanu ga. Vata na, na cava na nomu manumanu? Na vaka keitou sega ni kila na. Ora, ora, ora ni mai noqu manumanu. Kalavo. Ei. Io, na cava na nomu manumanu? Se cava na nomu manumanu, iko me tukuna. Sauma mai na taro vakatotolo. Ora mai noqu na manumanu tu tiko mai neitou. O, iko sa guess-taka nomu manumanu. Oi, sa sega ni kalavo vuaka, e? Vata na vuaka. Na manumanu tiko mai neitou na vuaka. O, io, okay. Na manumanu qo na vuaka, keirau dau best friend. Ni tagi mai dua na bai ni vuaka ya, e ori ni qai. Oh. Kevaka e tere noqu. Sa dina, mosi na yalomu. Sara, au lai raica. E cava eratou vinakata na vuaka tiko mai ya. Tavu ena wai ni matana. Io, au lai vakacegu i koya. Au lai vakacegu. Au lai vakacegu i koya. Sega ni kila tiko ratou, no iko sa vakaloloi iko tu mai vica vata na siga. Dou vaka me dou kai na rawe ni tagi tu mai na vuaka. Io. E tagi ya so tu. Ia gona. Kai tu e milamila sara na qari taliga. E tagi vacava na vuaka? Ko me sa gu. Right, right, right. Dua na tale qo e vata qo. Cumuta na lala qo. Oili. E sa cumuta na lala qo, baruka na kau. Oili. E vakila tava qo na kau. Sa vakaraitaka ni sa via ka. Right. Io, raica ni vaqo na vuaka ni vuso tu na gusuna. E tagitagi tiko, e a via kana. Na cava gona na vuna iko taleitaki koya kina? Kevaka e tere vuso tiko na gusuna, e tagitagi tiko, e sa ka lailai na nona bai. Oh. E na kena vei code lalai ni qaravi tani. Alright. Na cava na vuna nomu sa rui taleitaki na vuaka? Kena qai vaqo, cumuta na lala qo, cumuta na lala qo. Io. Me vakalevutaki na bai. Okay. Ke baleta sa tamata levu tiko mo cei. Io. Sauma mada na taro, sauma mada na taro. Na cava na vuna nomu sa rui taleitaki na vuaka? Au dau taleitaka na vuaka. Baleta na matai, o koya solia vei keda na ilavo. Okay. Kena karua, e yavalata na yagoda na dau vakani ira tiko. O koya solia tale na vakalevu vei na trade. Ha? Na trade. Na tara na cakacaka vakamatai, qarauna toka na nodra bai, io, na simede na floor, vaka tale kina na plumber. Na plumber. O semasema tara vei me sava kina bai. Alright. E qarauna cakava kina vica na salasala ni wai tuba. Io. Vatuba, e? Dressing. Kena karua, iko rawa na agriculture tale. E, ta trade agriculture, koto mai na manure ya. Io. E vakamanure tiko kina. Urea. Ko vica na ka e solia o koya. Trade, na ilavo, na warai mada ga na leqa. Na gone ni oga, e. Iko sa bolea, caka o vula qo, vula mai qo. Right. E tiko vei iko. Io. Tiko vei iko na manumanu. Ai, sa wana na vo. Kemuni Noa, dua na ka ni dau taleitaka, dua na manumanu. E, na manumanu dau taleitaka e sega ni tiko va na noda vanua. Na cava ya noa? Na bea. Oh. Ko sara na kai bea ga ni seven ko i Dubai. Sega, na koala bea. Dau rairai vinaka vei au ni dau raica. Ko koala bea, ko kangfu. So, e sega ni qori. Qo ko na ka ni Australia, ko na penda. Qori na penda. Oi, penda, oi, o kangfu o penda. Io, dau mani, dau rairai vinaka tale ga na penda. O na penda, e, dau manumanu rairai vinaka vei au. Io. Ni vaka toka na tamata ko, e? Iko mo tara ga e dua, vuaka mada ga. Oi, na koala bea. Okay, na taro vuri tara ga dina kina qo, baleta au raica toka qo na manumanu qo na kuli. Io. Na kuli e koya dua na mataqali manumanu, e unique, na ka unique me baleti koya. Na noda fingerprint o keda. Ko na veika ke mani vakacava nomudrau, kevaka o sucu mai, o drua, e drau mani mata vata sara kei dua. Duidui ga. Ena tu ga na nomudrau duidui, na nomudrau fingerprint. Io, o keda laurai e ligada. O ira na kuli e ucudra. O ira na kuli e duatani kina o ira, ka i kena ikarua, na noda iwalewale tale ga ni bula o keda vaka tale ga kei ira. Keda ni da moce eda tadra. O ira tale ga na kuli era dau tadra. Era dau vakatoka qo, e? Io. O ira tale ga dau tadra. E? E levu na gauna o na raici ira na kuli, era davo toka, era moce. Baleta gona era dau taleitaka na tadra. E. Na iwasewase ni matadra, volai toka qo, three eyelids. Lens. Io, e taba tolu na ka ni matadra qo, me da vukea. Me na vukei ira, e na vukea na matadra, ka e duatani kina o ira mai vei keda. Ka tukuni tale ga ni o ira vaka tu ga kei keda. No two dogs have the same nose print. Sega mada ni rawa ni tato, ke mani vakacava na kedrau roka, e duatani duadua o ira, ena gauna era dau bula kina. Dua tale ga na ka e volai toka qo ni duidui kina o ira, o ira na nodra gauna. Tu volai toka qo na intelligence, e? The average dog can understand about 165 words. 165 words. Io, ra ni kila, ra ni ciqoma rawa me ra understand taka e 165 na vosa. Ena nodra bula tu e vuravura qo. Sa dina. Dua tale na ka dau talei kina na koli, baleta au tale ga dau susu koli e liu, e? Gauna sa mai mate kina na noqu koli taleitaki, au sa susu tale qai rogoca. Sega, au tukuna tiko na ka me baleti ira na koli, e? O ira na gauna era mavoa kina, se gauna era tauvimate kina, o ira tale ga iko na raica, ira na lako lai kania o ira na drau ni kau. Era na mama na kena wainimate. Right, dina. Na gauna era mavoa kina, era na dramica tiko ga na nodra mavoa. Io. Me yacova ni mavu laivi. Io, era na dramica na nodra mavoa. Koya dua na manumanu vuku. Manumanu vuku, na ka e duatani tale ga kina o koya, baleta o koya na gauna e lala kina na vale, e rawa ni yadra tu i vale. Security. Me security, ka veiqaravi tu o koya na bula ni koli. E, sa kola. Io, qo. Security. Io. O koya, e tu na kena itukutuku, era manumanu qo na popi, se na koli, o ira na gauna era sucu mai kina era mataboko. Io. Era didivara tale ga. Sa toso tiko na nodra bula, sa vakavakamacawa mai, sa qai cakacaka na veitiki ni yagodra, me ra adapt-taki ira kina. Right. Koya e unique kina na manumanu qo na koli. O koya nomu itokani dredre. E nomu itokani dredre. Raica mada ga qo, ni dua e dro, se mai na tabacakacaka ni veivakadodonutaki, e tiko ira na koli me ra vaqara. Boica ga qo, sa toso. Biu ga vei koya na iboi, a cakacakataki koya me yacova ni lai yacova na vanua e dodonu me yaco tu. Vanua e talei kina. Io. Dina sa totoka sara vakasama ya vei Debesi. Io. Ka ni na tasere tale ga ni na manumanu au talanoataka tiko qo, na rawa ni valala tale ga na bai. Se, ko ni valala na bai. Siga qo ni cava kina na bula. Ia, da vakavinavinaka vei Debs ena vuku ni vakasama ya. Sa na vakuria tu na noda susu manumanu. Dua manumanu susu na bulumakau, ose, vuaka, koli. Iko rawa ni o cakava qo, ni sa tu qori na vuaka. Susuga tale ga na koli, baleta me yadravi iratou na vuaka. Mai vei ira era lako mai. Io. Ko lako na koli Batman. Oi. Ia. Koya va chain. Va chain. Tiko ya vei au dua na koli dau yadravi iratou na vuaka. Vesu tu na nona vunuto. Na gauna qo, na gauna mada ga e saka kina vaka, na gauna tamata ni qai mai bani vaka. Ni yavala vaka me yavala, ia, yavala na vunuto. Na vunuto, ke tali. Vesu tu na raba beka. Ia, turaga kei na marama, sa na mai cava tiko na noda Dredre Ga Mo Cegu. A cavuti na vakavinavinaka levu na nomuni dau sema tiko mai. Ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Tekivu mai na mataka lailai ka sa laki cava tale qo ena bogi, ena Dredre Ga Mo Cegu, ena dua na aua ni veiqaravi qo, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na vakayakavi mai vale, vakanuinui vinaka vei kemuni na marama tina ni na marautaki na kena vakayagataki na vakayakavi, ke ko sa lesu ki vale, qarauna na nomu lesulesu e vale, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni ena yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu edaidai. Vakavinavinaka tale mada vei Punjas, ena nona veitokoni, ena neimami Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi. Sa na mai cava na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Nomuni dau ni veiqaravi qo ena vakadromusiga o Baby Shark. Elena Domoni. E qo Demisi.